Haza ekikuru emeeza egyo mbwenu mugihangaane, eshaaha yoona emeeza etagyenda n'omuntu n'ecupa. Mister Life Kabaka yagarura live clear. Mister Turikuza Life kushaba Kabaka omugaati ogu, Omwami Musana Amos n'omukyara we Maureen bariyo nibaza kushara omugaati ninga shi ekihuro kyabo ky'okubanza kushwera omuri Rweru. Baheebwa omuriro. Waataka baburugamu. Ezo n'enku. Yeah. Ekikuru n'okumukwasa omusyo ab'ecupa bakeesotinga. Haine oku bariyo babuzire kwikirizana buri muntu naagira ati nibakomorora. Mwana wareeba wareeba boba. Iwe wareeba boba. Kare tuza kubara ishatu ahasigara omwami n'omukyara mutushaturure ekintu. Mweteekateekire? Kare twabara emwe, ibiri. Obona bosi. Ogaruraho kakye ahansi yaaba eya kabiri, eya kashatu oshature ekintu. Kare ka ngaruke ntandike. Emwe, ibiri, ishatu! Ekimwe ekyabaire kyabaire omwa nkaaga. Reka mbanze nirwe oku naza omwa Kabuyaga. Wow, wow, wow. DJ, DJ Akadomo. Madam Maureen, eki n'ekiihuro kyawe ky'okubanza. Abaho kyeki. Madam Maureen tihaine orakuteera omu kiyungu okakakasa omuntu ngu nomanya kuteeka. Twine ekiihuro ky'okubanza haza nitwenda omurungi omuhangire esaano mwana. Twenda omuri omuhangire esaano. For the first time muriyo nimuza kureeba madam ninga shi omukyara omufumbo ari omu kiyungu nagwe. Ankole comedy Ah, with yawe Mr. bya Life hips Kabaka, Ankoya. Mr. Life Kabaka, Mr. Life Kabaka, Oramukoya nyowe okakugambira wayanga. Ankole media. Subscribe, like, Twine omukyara share. kazi ogu Ankole media. tumukakasa Omukango nti eza namanya Ankole kuteeka. comedy. MC Masweko, Mr. Life Kabaka Makuzana comedy. Muzeeyi omunanka omunanka. Ab'eishe-emwe, Maureen ari omu kiyungu taine wairemu, tihaine oraamukwatire n'orwiko, tihaine oraamukwatire enyungu egoya, tihaine oraamuheereza ekogoso. Orwo n'orurimi orwakare nirumanywa abaakare. Mbwenu kora MC, kora kwata ekyo, oraire ekirabo kyona, banakuteeza omukore. Mwami Amos yeshutamire ori nk'omuhingi, ebi waabona bwineho nibimara hati obu n'obunaku bwawe bw'okurya. Obunaku bw'okurya ku bukuhika noosya orya. N'okurya zimba omwana. N'okurya zimba omwana n'okurya yetereeza. Haza waahindura gye akaswiti kenyini k'okurya nk'oburo. Waaba okomorireho n'eipesha ku oraaheze kurya. Tiwakomedian naanye ka nkukoremu omurimo. Ka nkukoremu omurimo ku turaruga aho mpandiike omu gurupu. Aha, ahi turikugambira Maureen ekiihuro yaakireeba. Akashema akaine aha maisho nikakakasa ngu waasya gye. Omushaija ogwo aba niiwe mpeereza emitwaro. Mister Life Kabaka. Wow, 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 wow. Okurya n'okushashura. Ayi ekizimbe n'ekya kanyene. N'ekya Ayi baasi. Entebe timugibalirire. Thank you, DJ. Nakukulisa musuri. Mister Life Kabaka comedian and Mister Masweko. Omwami Amosi n'omukyara we bariyo nibaza kugabura abazaire ba Amosi ekiihuro ky'okubanza. Ku baraaheze bagaburire aha sayidi y'abazaire ab'omwishiki. Twaza kugaburira abanyabuzaare ba Amosi. Ka tubahiguze, ka tubahiguze tumanye eby'abakadde obundi hateekwa kuba hariho omukyecuru. Mwaba mutakataahire. Abanyabuzaare b'omushaija Mwebare munonga Maureen Yagati mwebare munonga aha emeeza egyo twaheza kurugayo omu sayidi y'omukyara twaheza kurugayo okwe Mama Amos n'omukyara we baheza nibaza sayidi ya abazaire ba Maureen Naanshaba ngu mugume aha babareetere aba church. Twaza kusavinga sayidi y'omukyara Maureen ku turaruga aho. Twaheza kuruga sayidi y'omukyara yaagira ati maama webare munonga. Maama yaagira ati ninteekwa kubanza baasi bweza webare maama. Wow! Yaagira ati webare munonga banyakwentwe naimwe tukwateho tugume haihi aha Maureen ku turaheza garuka aha tukuramutsye twena nanye niinyenda kukukwataho. Maureen naninshaba ngu ogaburire emeeza egyo yonka ahasigara ogarukye. Maureen ku oraheze banyakwentwe abo na banyakwentwe okome aho then ogarukye aho obwire naninshaba ngu ogarukye. Wow DJ DJ music neba eriyo Mwami Amos n'omukyara wawe naninza kubashaba mwemerere ahaifo aha. Yeah. Mr. Light. Amen. DJ banza osubiremu kakye ngire eki nagamba. Naninshaba ngu ahabw'obwire n'ahabw'omurembe gwa dot com Naninshaba ngu twena abanyabuzaare twagira ngu tuze kumuha haga n'okumuyora n'okugira ngu turaruga aha. Murekye buri muntu weena oriija aizire kumuramutsya ku araahika aha, waareeta eki waija kumukurikisayo, omuhuubiremu oti kakye naaba yaakureeba ahasigara tutaahe. Mukama abaheereze omugisha. Hati ahi twahika, twaza kuza omu kacweka k'okubaakiira n'okubakurusyayo. Eki omuntu arikubiba nikyo arikusharuura. Gira eki waakwata. Waaba nookireeta, naiwe Ruhanga akureebe otakarugire mu magara g'ensi egi oheereze obujurizi oburikuriza nk'oku omwana wa Ruhanga yaaba naagamba. Mukama abaheereze omugisha. Abakugabura keeki shi nka mwandabyamu. Nitwenda n'okuramutsya ab'okugabura keeki maama mwandabyemu. Mbe murekyere aho tubanze tuze omu kacweka k'okuramutsya omugore. Twaza omu kubakurusyayo. Nitumanya ngu waaba wayehandiikiise omu kitabo kwonka gira eki waakwata obakuritseyo obagire oti mwebare munonga bakureebe bamanye ngu waabahikaho. Egyo eshaaha buri omuntu naikirizibwa, owaananga kuha embuzi naikirizibwa, owaananga kuha ekirabo naikirizibwa, nana ow'ente naagireeta nayo nitugyakiira. Abaheereze omugisha Mukama. Mwebare kuba ab'okubanza. Ab'eishe-emwe nampeerezaho okuteeka ekigambo kyaitu. Aba Finance Trust Bank mbabo mwami Musoni. Mumpeereze akabokisi k'okutamu esente. Hariho esente. Twine akabokisi aku batemu esente za piki z'amaani. Ab'eishe-emwe n'abaishiki mwije tubakwataho tubirugyeho tubakureho. Abakye bazaari aho mumpeereze ahi turaate esente. Ateeka aho oraahikeho atambikemu ekintu eki yaamureetera, ahasigara omuhumire mukwate omuhanda. Mwebare munonga ababyeyi bareete ebirabo. Nibarabaho esente ebirabo ebiriho tubiyakiira. Abahe omugisha Mukama. Munyaanyazi ou naaba ninkora nawe yaabura, oramundeebera mureete ekirabo n'eky'amaani. Turi omu shaaha y'okuramutsya. Yeah, yeah, yeah. Twije turamutsye omugore. Aho niho araabe naizira India Skarata n'ekirabo kye. Turi omu shaaha y'okuramutsya. Mwanye gw'ekyokunywa niinyenda nkeeki. Omushaija yandemesa yaagira ati nyowe niinyenda kubakwata omu ngaro n'abantu bangye. Tinkiinemu buzibu. Nyoka ondetere. I recognize the agriculture officer Ibanda here. You're most welcome. Thank you for being here with us. You can wait for us. Church Officer Ibanda, thank you for coming. We cannot take it for granted. You are here for a reason. Cheka ky'okuramutsya aho Phineas Kaharaka nibatwara. Asaba mwanya gwawe. Munkirize nyakiire Medias Kaharata, ku ndaaheze nyakiire abantungamo bagire eki bagamba, ku ndaaheze nyakiire Ufupa. Ou ntakorera kintu nawe omanye ngu ndi omwana w'omuntu. Medias Kaharata akazindaaro kari aha, ku oraaheze kukakiira abandi baana bagumizamu nibatuha ekirabo. Ku oraaheze kugambaho just obwire obu turimu n'okugambaho ekigambo kimwe, Ruhanga akakuheereza omugisha. Medias naaza kubakuratirwa abantungamo. After Ntungamo hazeho aba Ufupa, ogambe ekigambo kyawe, Ruhanga akuheereze omugisha. Webare MC. Ab'okutwara ebiraro bamugumizemu. Amaziina ni Fiona Kaharata. Abanyarukunjiri nindeeba mwashutama hanuya kandi naija omu iziina rya Woman MP waitu Lydia Kaharata. Mister Mushana, Lydia Kaharata nakukunda nk'oku wamuteereire esimu yantuma kandi obutumwa bwe mbwine, nitukukunda munonga, we wish you a blessed marriage. Haza ntakagyenzire Matchers twaba nitubanjura ngu tugyende, yangira ngu mbagire gavumenti yaitu nesapotinga entertainment ninga shi film because buri mwaka nibatuhereza 1.5 billion z'okuza omu film. Mbwenu niho yanabagirira ngu tweyanjureho mwena mwije mwakiire ezo sente ahakuba ziriyo kandi n'ezaitu nk'abazaani ba filimu. Ninsiima munonga aba filimu baaba baingi omwami Siniriire aba Universal Actors, naitwe aba Kiija Film House na tiimu yangye nimugireeba aha, mwena mwije tukwate ezi esente za filimu ahakuba ziriyo. Mwebare munonga. Ebaasa ya Onarebo ngiine aha neeremeera kandi naakukunda munonga. Tumuheereze ebaasa tukagira nga itwe nitumukunda munonga Kaharata. Aha ariyo nayakiira omwami Amos nayakiira ebaasa ya Medias Kaharata. Nagira ngu ku ararugeyo abantungamo nimbamwezeho, bantungamo mwarugaho azeho aba Ufupa. Ufupa n'ebicweka bibiri ku murazeho nimuza kubishoboorora. Ntungamo marayi mukwate akazindaaro kandi mwamutaho haija aba Ufupa. Ka mbashabe tugumizemu. Alex Kikagata omushuubuzi w'ente. Ekigambo kimwe tuzakiiga. Abantu abo naimwe mube nimwija mwakiire akazindaaro kaanyu. Omukyara Mushana twashemererwa ahabw'okwija aha mukoro gwawe na Maureen kandi twenda kwija kutayaayira kwonka twatukora tutuhuriire waatwita ekintu twagira ngu twizire aho ntakagambire bingi Nakutanze okwija owangye okakiirayo ente kikagata aha boda iwe n'omukyara waawe beitu naninshaba munyanjureho abu nataaha nabo obugyenyi nyine mwataha na tatazaara aha meeza hariya baimuke babuumireho abantu munsaasire mubuubireho abantu abantu bamanye ngu muri aha Mwebare kandi omukago gwangye owaawe nigutandikira ahari Agatha mbwenu kambanze muhe agambeho ahabw'okuba omukago gweye na Maureen ni muhango munonga. Kuheereza enka nungi kandi ngu eki waashabire Mukama yaakihikiiriza. Nikyo eki wandaganiise obu oshanga Kabuyanga, I remember one time tukagaaniira ebi twagaaniire webare kuhikiiriza. Mukama akuheereze omugisha webare kutaarirwa ori aha kitiinisa kihango munonga munonga munonga. Emyaka ikumi manyire Maureen 2014 Okwakashatu so far twamara 10 years. Maureen rukundo ei twine Mukama atuteeremu omugisha kandi atukore ebintu by'omumaisho munonga munonga reka twaguma turi hamwe Mukama ari Mukama abaheereze omugisha. Ahandi rukundo egumeho omwami Sonko nakuramusa webale ahu ori Sonko nakuramusa ahandi mukama abarinde. Wow. Ka akazindaaro katukakwasa ba Ufupa. Mwebale munonga. Itwe turi aba Ufupa, Western Uganda Film Producers Association. Eki n'ekibiina ekirikwita aba firimu boona, abazaani ba firimu ahabwa Western Uganda. Mbwenu nyowe ahabwa Rwizi Rwitu niinye coordinator kandi niinye ngyezizeho okucoordinatinga ahabw'omukoro gwa munywani waitu. Mbwenu ebigambo byangye ni bikye, Mushana na mutaahi waawe you are most welcome, mukurikye kandi reka akazindaaro kaheereze president akwakiire kandi tukuheereze n'ebintu ebyawe. Kwonka DJ niwe oratugyerere. Thank you. Webale spokesman wa Ufupa. Dunanke Amazina takarire ni bangu Aka dunanke Katabazi takarire. George, President wa Western Uganda Film Producers Association. Nitubaasa kuhurikyayo mutaahi waitu kandi omukozi kandi mentor owabaasize kutandikaho ekibiina.